Right, the Motelichi wa Mute Community Radio gona fa le go 96 dot number 3 FM metsotso shile ke masome pedite fela go ikela go ere aya a lesome 21 minutes before the hour 10 o'clock ka gare ga lano go la pitcheng tše kgolo nna ke le moromo tšha maubane ka kapa ya radio the pusher man the facilitator o gopole gore ke la bedile le botse mo ile go gore re tsamaya le professor Moremi ngaka ya borena ya setšo go tswa ka mola lefatsheng la ga matlala ra mošebo kgauswi le letamo gomme ge e ka ba ke gona go bula seelemo sa go sa mmamorato a ke go thumediše ebile ke go amogele ke moka ge e ka ba ke kgale o dutse gona fa go 96 dot number 3 FM a ke no emelela ka maoto ke emišeletso go la ka la go ja ke re tanke ga tee tanke ga bedi tanke ga raro re a leboga ka gore yalo re go tšeetše mangna le bosekgobela a re a lekunutung le morena wa fetšang go katoga ga jwale ke phoofolo e tla go wena a re hallelujah hallelujah yeah bless your name all right a gone molato ka kapa radio motheletši nke ke no go gapa ka leihlo la kgopolo man la bone la beke ya go feta re bile le ba ga phasha le ba ga tlometsane ka fa go tswa ka mo lefatsheng la tresteng ka fa batho ba ke baagišane mme wa ga tlometsane le bana ba ga phasha ba tlholana ka diolo ba fošana ka noga e phela ga ba bone dilo ka leihlo le le tee re be re ne le bona ka mo e leng gore molli wa rena ke mma tlometsane jale o ile ga a lla ra bitša ba ga phasha ge re bitša ba ga phasha re hwetša gore ba ga phasha ba kgaoletše ba ga tlometsana phaephe ya meetse lebaka kgolo e le gore ga ba kwane ebile mola ba sa kwaneng mokgalabe tlometsane o robetše a kolota tšhelete ya diphaepe gomme ga senke go ba le bothata be ba ntše ba gogišana jale bothata e ba gore ga ba kwane mola ba sa kwane ba ka kua ga tlometsane ba nwa metse ya diphaepe tše e leng gore papa a bona o robetše a dikolota ebile di feta gona mo go bona ka mo jarateng ya bona aowa ba di ripa metse a stopa a setho a sa feta mmatlometsane o re bana ba ba ga phasha ba ge ba dutše le batho fela ba mo motseng batho bao ba tipsina ka dihalamna o re ka kapa ke a ba kwa mane le ge ba bolela ka nna ba re ke a tobora ba re ke a tsoga ka kapa ke a swara-swara jale dilo tše ke ka moka ga tsona ga di ntshware gabotse ka kapa morwa wa mmatlometsana o re ka kapa ka kua ga phasha mane go ne le prakana ba pentše ba re ge ke feta ke itea dilo tšaka tša bo mahip hopo ntše ba re sa mosware praki mosware ge ke le ka kua ga e ka kua ke itea di-hip hopo tšaka ke kgoše mošwang wa matuba ka kapa ke a bakwa ge ba botša batho ba gore ee gape e le mmona opela sola ga a tše gabotse o a fiša-fiša jwale ba ba ga phasha ba hlokofaletswe ke batswadi ka moka ka moga tlometsana ka mo mme o gona tate ke ena robetšeng jwale ba ba ga phasha ba re mmatlometsana ke motho o mogolo go rena e fela re tla ba ke ka mokgwa a re šetše morago ka gona mmatlometsana le ena o re batho ba ke bana kudu mo go nna ke tla ba ke ka mokgwa e leng gore nna le bona re no šalana morago go sa tsebagale gore na bothata ke eng e fela re buile le bona lekgono re buileng le bona lekgono re nyaka go e fetša taba eng e, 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 whether e tlo fela ba kwana goba e tlo fela ba sa kwane
mara motheeletši kua gae o tla be a tseba gore magareng ga batho ba kapa meloko e le mebedi ba seneng nnete ke ba bafe, ba tshwenyang o mong ke ba bafe. Mara go ya ka nna ka se ke se kweleng Maloba ka kapa ikhona indaba la mo ga go bakiwe diphaepe tša meetse, batho ba ka se ke diphaepe tša meetse, ntwa bona ya be ya fihla mo. Batho ba ka se bake mabarebare a boloi, ntwe ya be ya fihla mo, ka lebaka la gore ge mo motseng go tletše mabarebare ya gore ka mola lapeng le la ba tsoga, as long as go sene motho wo a kgonang go ya ka kua lapeng le la a ya go ba botša re a tseba re le a tsoga, go ra re ke mabarebare. And mabarebare a ka se nape a loša batho go fihla mo e leng gore ntwa ya ba ga phasha le ba ga tlometsana e fitlhile gona. Gape magagišo mo mollo wa tuka re nyako e kwa gabotse tabe gore gabotse batho ba ba bakang. Moroka a ke go batamele ke go fe sebaka se o tamiše ba ga phasha, o tamiše ba ga tlometsane, o tamiše babogedi, o tamiše batheeletši ba 96.3 FM, o tamiše batheeletši gape ba audio streaming ya www.mcrs.co.za. Prof. Ga ke go tame maubane, ga ke boe ke tamiše magoši ya rena, ke tamiše balatedi bao ba thietšago radio ya gabo rena, ke tamiše ka mola mafaratlhatlheng, ke boe gape ke tamiše ba ba le go fa e le go ba ga tlometsane le ba ga phasha. Ngaka re na le yena ka mo, le yena ke a motama ngaka gešo. Re buile maga gešo, a re bueleng dinneteng, re tseneng ditabeng. Taba lena e kgone go loka, ntwa baagelwane ga nke e bua le tše botse. Moagelwane ke motho o bohlokwa kudu mo setšhabeng goba ebile mo bophelong ba gago, gobane go o nyadiša go nyakega moagelwane, ge o ne mathata a makhu go nyakega moagelwane. Go bontšha gore motho o ke motho o bohlokwa kudu, ga se o ka phelang kgole le ena. Jwale a re kweng ntwa lena magagešo, re tšweleng pele. Malome ka kapa ke ne nnete gore melao ya kgašo ba baletše Maloba, ke sa tsebeng gore o hloka go ba gopotša yona gape na. A ba e tseba Moroka, ba e tseba, ba ikwešiša. Ke tloga ke nagana kudu gore ba e swere ba e apere melaleng ya bona jwale ka pheta tša bolokwane. Alright, gona kgodu ga re ekwe ye e tšwang lerotseng. Bagešo, Maloba re boletše ka taba ya pipe ya meetse. Nnete fela ke gore batho ba le bolelang ka bona gore ke dihlatse gore mang o ile ga e tshwenye le ka no se ba fe reagile ola o kolota ola 100 ranta kae, batho ba ba robetše. And batho ba ba robetšeng ge re ka tle ra tšwela pele ra lwa ntwa ya batho ba ba robetšeng, e tlo re palela. Ke be ke sa rate gore re ye go e topa mola mathomong. Ke nagana gore re a gopola gore mola re e tlogetšeng gona mo tabeng ya ma-hip hop, di 30 ranta, di 50 ranta, di 100 ranta, pipe tša meetse kae, re no e tšea ngwana mowe. Ge ke be ke bolela le kgaetšedi ya ka mo ka labone mosegare, o boletše ka taba ya gore ka lehu la e ka bala ka moga phasha goba ka moga tlometsane, go ne le ba ba adimaneng garafo ka nako ya ge batho ba ema ba thušana ka gore ge re tlhagetše ke mathata le ge re thabile baagišane re adimana dithulusu jwalo. Jwale go fitlhile mo e leng gore garafo ye mmatlometsane o e bone ka ga phasha, a e tšea a re garafo e ke yaka e. Jwale ke tlo kgopela gore magagešo re duleng ditherešong, re nyaka tharolo ya mathata mo.
gore re tle re kgone go hwetša tharollo ga botse magagešo a re lokololeng dipelo nke re boleleng therešo ya se re se bakang re le meloko e mebedi a ke tse gore go tlo tsena bona kgaetšedi ya ka goba go tsena kgaetšedi mola goba re e thome ka mo e ya kae o re e thome ka mo balleng ka mo kare ke bona ballang mma gore nanke o nkaparele dilo tše mo ditsebeng fao nke re hwetšeng e nnete ya taba ga ke dumele gore leloša ke diphaepe tša metsi ke nna ka gore go ne dilo tše dingwe ge di re lweša ge di sa tsebalege di a re lweša ge di fitla mola pele mola tša ema bophelo ba tšwela pele mara ge o ka bona ntwa e sa eme ke gore e sa eme no go ne nto nngwe ya bakiwa mo and then tše re di botšang batho e no ba sa ntšhirela nke o tsene ditabeng mma gorena o re ge o fetša gore hlalosetša o re botše gape gore ba ba ga phasha ba go tloga mola o agišanang le batswadi ba bona ebile le kgonne o agišane le bona ba botse ba go tshwenya ka eng ke eng ntwe ba napeng ba go tshwenya ka yona ye e leng gore o duma o kare ba ka e tlogela kapa ba e fetola gobela Okay. Dumela batheletši ba radio motse wa bolelang ke Emily Tlomatsane ke dula Valkrale. Nna botsebotse be ke le modudi wa Gauteng. A ke na le mengwaga e metelele ke le mo magaeng. Ke berekile toropong nako e telele. Bana ba ba phasha batswadi ba sa le gona be le bana ba e leng gore ne ke ba tšea jwalo ka bana ba ka. Be ke šile bana nna ka lapeng mare o mogolo e le ngwanešo wa ntatelelago. Mma go bona ke phetše le yena nako e bophelo ba ge ke sa thoma go aga mola ditene mola re sa fitlha. Ke phetše le mma go bona nako e telele a senke ke kwa nxa ya mosadi ya modimo a senke ke bona ebile ke re ge ke kokota tšatši le lengwe a ntebelela ka leihlo le lengwe a ke nyake go mo senya lebitšo mosadi ya modimo a robale ka kgotso le mo a leng gona e fela e kgono ke no hwetše le gore ke a makatšega ka mokgošetše le gore dilo tše ntšhi di fetogile ka gona be ke sa kgole gore go tlo fetoga ka tsela e go fetogileng. Ke berekile Gauteng mme phasha ne a sa bereke tate phasha ne a sa bereke ne ke reka 50 ya bupi godimo ga bana ba babedi e le ge nna le yena a ile a re ngwanešo wa mpona ka re sese ke ya go kwa re dutše botse go sene bothata felo a sa tlhoke selo nna le yena le taba ya rena re le ba babedi re le basadi re le baagi ba motse ba tseba bana ba gage ba bagolo bona ba ke nang le bona gore go phetšwe jwang ka lapeng ba tseba gabotse gore ba godile ga jwang le re le ka kua motseng wa ka mare e fela ke ile go beng e founu mebereko e fedileng tše ka moka di setlong di sa ba gabotse go nna ba thoma go ba boima ba thoma go mpitša ka modidi ba thoma go mpitša ka moloi ba thoma go ntirela mehlolo mokgekolo wa modimo a sepetše a ba re go nna a re mosadi ya modimo o ka re letšatši le nka reng le ge ke se gona lefaseng o ka šala o tlamagane le bana ba ka ka re wa yo mpotša mantšu a mohuto a re ke a tseba tsela re e swere ngwanešo ke kgopela gore bana ba ka ba tshwarane le wena jwale ka mokgwa ke tshwarane le wena ka gona ka be ke tšhogile ka fitlha ka botša mogala be ka aowa mane mokgekolo wa e nna mpotša gone jwale šetše ke dula gae wa e mokgekolo a mpotša mantšu a mohuto gante a tlo tšea 2 years mokgekolo wa modimo wa re tlogela lefaseng and a re tlogela dilo di le gabotse go sene ntwa go sene selo ka moraga mowe go thaolwa dipompe go diwa metlholo dilo tše ka moka kore ke tšeiwa ka tsela o ka reng nna ke thaka ya bona a ke lekane le bona ke no lekana le bona ka go ema gona ka mokgwa ke eleng ka gona mara ka mengwaga ga ke lekane le bona le gannyane ene ke ya ba hlompha nna ene ge ke le ka gaka e ba sene batswadi a ke ba lebelele a ke dire selo le ge ba ne ba gotse ba bona mare ditaba tsona ke di kwa go dikwa
ke a dikwa ba bolela ke re ba tlala mola ba betha dirimase dilo tse ka moka kore ke a bakwa ba nkgotla ga ke tsebe molato ke eng gore nang bana ba gabotse se segologologolo nkabe ke ba dirileng mara taba le nna ke ile ka bona ntate ka kapa kare bana ba taba e gone taba e nngwe e koto mara nna ga ke e tsebe